Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó mor adorja Rohingya báiyain ókkol, bóinain ókkol? Alhamdulillah, onoré bála asó buli acá gorí. Alhamdulillah, mui bála así. Toi yián to aijja 3-4 din foijjonto India zendilla niki Nur Kamal asé. Toi hénne, toi añára duwá maincólla beci beci video ókkol banadde dekír. Toi onorá dekídde óit fare, onorá saiyóde óit fare. Toi yián ki sóiyi naki no sóiyi, yián añára onorár muntu aníbolla sair. Toi kiyólla hoóde sailé, toi hítara íba añárálla video banadde ekkán wajá loiyóre, ze wajá niki, zendilla niki Australia mazé Abdur Razak buli hoó, toi Bormar óilde Fattor Killar. Toi híbaye Nur Kamal hoóde íbare bóle 10 faik diye. Toi 10 faik diye, 10 faik hínor mazé toi Nur Kamale añáre ki goijjé, eggúa faik gañraito hoiyé. Faik añí gañraiyí, motamuti añáre thiañ diyé dé, híbaye faik híba gañraibólla 50,000 thiañ. Híbaye bad baki aró ho thiañ dóri loi añí nize no zani. Toi híyanolla bóliyóre Abdur Razake añár lombor hontú loi hoó zani, channel ottú loi loi fare. Toi Abdur Razake añár loi contact goijjé, zendilla niki Australia mazé Abdur Razak asé híbaye. Híbaye contact gorí hoóde tuáñre Nur Kamal faik hoó diyé. Añáre hoóde añí eggúa, añáre Nur Kamal eggúa diyé. Toi eggúa híba gañraibi, gañrai baade edda ottú ekkán, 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 ekkán bidi loibi. Só hadda ottú só hattán bidi loi baade añáre dibi. Añí ítarare buz diyum. Hén hoiyé, hén hoiyé bar uwe Abdur Razake añáre hoóde añí to faik diyé dé 10. Tuáñre diyé dé bóli gañraibólla eggúa camp or mazé, Rohingya camp or mazé. Añí hoóde añí bad baki no zani, añáre eggúa diyé, añí eggúa gañraiyí dé. Toi yíanolla bóliyóre híbaye añí de turbare hók hotá hoiyí, sóiyi hotá hoiyí, híbaye añálla bidi bana, Abdur Razakolla bidi bana. Noóile onorá só, híbar proof loiyóre, híbar hotá loiyóre, naki sóiyi, naki no sóiyi. Onorá híbar recording fúni só na, Nur Kamal, Indian Nur Kamal recording fúni só na onorá. Faik 10 diyé dé na, eggúa gañraibi dé, eggúar video ín 10 zon loi buz di fara foribó. Thík asé né? Ín honde system e diya foribó dé, ín tui no faribi, ín añáre diya foribó. Ín 200 video, añáre etiya ebbar hottú goribi video, ar ebbar ora hottú goribi video, uitar lakkán ora hottú goribi, uitar lakkán ora hottú goribi. Ere añí abar diyum, folana Arnadullah báiye Malaysia ttu na, faik íba diyé dé, añí hoóde cánti zagói, honikar hotá no fúne. Ere tui zettók hobi hogói, óde na biccác goribo. Ente añí se mane kettom voice record gola diya nai se, omuk báiye diyé dé, ó báiye na, ente dahá dibo, to dibo, follow diye dé. Íba zendilla niki India mazé Nur Kamal asé, Nur Kamale añálla video banadde wajá óilde, ki wajá hoóde sailé, zendilla niki añára Bollywood or uggúa añárar bái Nur Kobir Australia mazé zendilla asé, hénne uggúa giyé dé ruzar mazé uggúa fatiya mazé guru diyé. Guru diyé dé, guru dam diyé dé Australia ttún Bangla thiañ 80,000 thiañ. 80,000 thiañ donor fore Nur Kamale hoóde, tuñí eggúa bilor mazé zaiba. Bilor mazé zaiyóre eggúa bodda sai guru saiba, bodda sai guru saiyóre sóbi gán diba. Sóbi gán diyóre Nur Kobirore ekkán diba, personally añáre ek hotá diba. Hén hoiyé, hén hoiyé bar añí hoóde thík asé, hén hoiyé. Baade hén hoiyé zettór baade, íba ar motto hoóde añáre Indian Nur Kamale hoóde ki, tuñí gusto duainna loire hotá hoiba, 50 kezi gusto loiba, 50 kezi gusto loiyóre tuñí ki goriba? Maincóre, gorib gondare di diba. Di diba zettór hoiyé añí hoóde, héndilla óile añí no farim, íba loi to hoóde guru. Guru íba zogora foribo. Zogora de bidi bidi diya foribo, íba hoóde bidi bidi diya no foribo, guru zogora héndilla bidi bidi diya no foribo. Tuñí packet gori baade ki diba de, bidi bidi diba de. Bidi bidi to diba hoiyé, toi añí íbar hotá zettór sola forer, íbar under zettór ham gorir, íbar hotá sola forer bar, añí íbar hotá dóijji. Dóriyoré lacik híbar uore zettór saf aigiyói, ehón añálla uddiyóre ki gorer íba, bidi bidi ókkol banar. Bidi bidi ókkol banar de hondilla hoóde sailé, híba añí bóle komor thiañ mair goijjí, giya goijjí. Mor mair goijjé dé híbaye. Híbaye 80,000 thiañ diyé dé thaimor mazé, híbaye Bangla thiañ 30,000 thiañ foijjonto mari loi bóle, ar 50,000 thiañ diyóre ki gora báiye. Eggúa cúñço mikká sai guru lowa báiye, ar bad baki hín thiañ beggín Indian Nur Kamal zendilla asé, Infinite TV, híbaye hábalaiyé. Ar híbaye hotá yían hoiyé né no hoó, hín añáttu record ókkol asé, ar record hín híbar né naki har, kintu onorá sailé buzí faribá, fúnile. Ki kemrar bútore uçen ki hoós? Tui añçi zaibi, giyé de bil nai, bilor mazé guru sorodde nai. Guru íbar híyan mazé age ke tolmol saibi. Ar mane hono giristo tiristo asé niya. Thík asé na? Guru híyan video híyan channel ot no uçibo, híyan ítara di rakibi de. Bái, Nur Kamal bái, Nur Kamal bái, guru loi dibi biya. 80,000 tiya foijje, ere beci gusto monga. Hínda ekkan video yián age di fada. Erpore gusto duainna asé dua. Hétolla hotá hoi rakí, 50 gusto, 50 guna gusto loile hom tom hondilla dóribo. Thík asé? Hétolla hotá hoi rakí, 50 guna gusto anibi. Buru de dahá fele spoiler. Yá fore gusto dahábi de. Tóile gusto, ítaralla 10 guna asé, laibo. Ede ítaralla manúic asé buli hoó de. Oke. Tóile 10 guna asé, laga fore dóri gile, 60 guna, 50 guna, zoto guna sai ar guri guri. Ar ek hotá zano niki, Amerikar mazé asé, Hótiza buli uggwá maiyafuwa asé, híbaye Romzanor mazé iftari háballa buli 10,000 tiañ diyé. 10,000 tiañ diyé, híbaye hoódde, íba Nur Kamalore tiañ 10,000 tiañ di diyé, Bangla tiañ 10,000 tiañ. 10,000 tiañ donor fore, zano niki giya, Nur Kamale hoódde, enda tuñí ekkán ham goró, 2-3 házar tiañ diyóre, sona tona diyóre, gura fuain ókkol dola gorí beci gorí fán, ekkán ki goró, iftari goró, hon goró goró. E tiañ híbayo, Hótiza tiañ híbayo hone hába lage. Giya Nur Kamale, Indian Nur Kamale hába lage. Toi onora háiye né no há, toi gusto ho kezi diye, ho kezi no de. Ar híba tiañ keén goitto hoiye de, keén no goitto hoiye de, hín record ókkol asé, onora beggín funi saiyóre buzi fariba, añí disi né naki íba disi. Record onora fúno nai. Toi aró ekkán video agi onora samne. Kiyán goitto saile, uggwá maiyafuwa hórot diya fore uggwá beci gorib zar fua kemfor mazé. Toi ina video Nur Kamalore video an nombor só. Toi maincé báiyain ókkole bidecóttu, Amerikáttu, Malaysiattu, Saudi Arabottu contact gorí gorí ore motamuti maiyafua tiañ uiththé de 84,000 na hoó tiañ uiththé. Toi ibáye Nur Kamale hoódde 80,000 tiañ uiththé dile tui añáre tiañ 60,000 tiañ mari di féla. Ar mari di féla de niyan añáttu proof asé, beggín asé. Ar ibáre añí hoó tiañ mari di, tiañ ibá añáttu hoó tiañ 60,000 tiañ loiye né naki no lo, onora record gán funi soiya, tiañ loiye né naki no lo. Ar híbaye tiañ loi de hínor bikash nombor do añáttu asé, íbar bikash zenno, íbaye bikash mazé zenno naki tiañ lo, Nur Kamalor bikash zenno naki tiañ lo, híba añáttu nombor híbaye asé. Ar híba mare tiañ maijjé de sobut asé. Ar híbaye tiañ hotá hoiyé de niyan, tiañ maitté hoiyé de niyan, onora cúndor gorí e video yián ekkán cúndor gorí son, íbar record gán ekkán onora funi son. 60-70 házar ói falla. Ehón tin añáre ki hoiyé de háitta mari dibo, to háitta mari de né. Ó maincé dibo de hín tille né, añí toré one hétto hoiyum, to ki lagibi, ítarare ki dibi de nan, oke? Añáre háitta mari dibo. Baad me zaine, saine, kine de hín saine, 4-5 házar de saine di, video ekkán loibi, añáre complete gorí di félai hoiyé ne. Thík asé?